Arson suspected as Bob Marley and Bunny Wailer's childhood Trench Town home is destroyed by fire. Exactly, Bob Marley did live. Weh da one yah upstairs, up deh so Bob Marley did live. Directly yah so Bob Marley did live, upstairs. Teach dem! Always mek sure di message a reach dem! In a suspected case of arson, fire on Saturday, September 18, razed the house on Second Street in Trench Town, where reggae legends Bob Marley and Bunny Wailer lived as children. All her family weh deh yah so, she a seh him light it. Him nuh light no fire. Him nuh light no fire. Him nuh light no fire whatsoever. Dickie nuh light no fire. The house is a National Heritage Site, and the Tourism Product Development Company Limited, TPDCO, had it on its books to do a restoration of the original houses. Food for the Poor had agreed to build five houses on Second Street on an open lot so that the families could be relocated and the restoration could begin. Hear mi, yuh see dat house yah? A nuh really seh wi nuh waan move offa it, yuh know, but Culture Yard waan dat, dis house yah, yuh hear mi? So dem a build, so clean out over deh so fi build some house fi gi wi. Four house dem build fi, dem a build over deh so fi gi wi. After the proposed restoration of the site, TPDCO was expected to turn over the site to the Bunny Wailer Foundation to transform one of the structures into a Wailers museum. An architectural survey had already been completed. It start from it right off yah so, right off deh so. Which why yuh see dis inner spring deh so. Right deh so it start from. Raging. Deh so it start from. Deh so it start from. Which why yuh see dat bed in spring deh deh. Deh so it start from. 'Cause dem time mi rush out and come deh so. Come through di gate deh so. Di whole a deh so blazing fire. Whole a deh so blazing fire. Blazing fire. The house, which was destroyed by a fire, was once occupied by Thaddeus Livingston, Bunny Wailer's father, and Cedella Booker, Bob Marley's mother, before she moved to Delaware. The union created Pearl Livingston, who was both Bunny and Bob's sister. Over the years, the house has fallen into a state of dilapidation and neglect. I don't know exactly how long di fire lighted. Mi inside, mi deh pon mi bed, mi a play di game pon mi phone, till mi start watch di TV. Mi look over di TV, start play di Candy Crush game same way. When mi a play di Candy Crush game, dis young lady, she was a resident pon di other side. Mi hear her definitely seh she go up to di back. Hello. Then she come back to di front. When she come back, she started to beat down di place. She don't sleep there nor di man. She beat, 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 beat till di madman jump outta him sleep and come down, pull dat door. Di madman go back up, go lie down. Mi not even hear when di madman seh, di people dem seh di madman seh when she wake him, she tell him seh him must come out. But dat madman still inna him sleep. Him hear when she seh, "Come out." But mi, him nuh mad, yuh know. Him wash, him cook, him sell inna shop weh everybody eat di bread when him butter it. So fi mi, him nuh mad. Him tek di things a life weh happen inna Trench Town pon him head, so yuh know di mind go and come. Dickie go back in go sleep, Sasha. Mi siddung pon di veranda, mi still a hear di popping. Honestly, mi think a yuh father. And mi a seh, backside, mi see a man a clean up and a sweep up, like him light him likkle fire. Mi nah pay nothing nuh mind. And to my surprise, mi couldn't believe it. Mi hear when Natalie deh pon "Muss yuh house deh pon fire. Muss yuh house deh pon fire. Muss yuh house deh pon fire." Mi still can see di girl when mi hear dem a call now. Mi still siddung. Mi notice mi see like a likkle flake, yuh know when fire burn and da likkle piece a ashes thing deh. Mi seh, "No man, a serious something." So mi push out mi head. There is nowhere weh nuh deh pon fire up deh. And she a di only somebody come beat down di place and beg di madman to pull di door, and she went up. Why yuh a tell him seh, "Come outta di house"? Weh yuh a tell him come out fah? And yuh know up deh him live, him nah go sell inna di likkle place weh him sell yet. Mek him sleep now till him ready. If him a go a town fi di woman, him go town and come back. 'Cause madman cyaan go a town go shopping and buy up yuh goods fi yuh shop. But yuh know, true, everybody know di mind go and come, everybody seh Dickie a madman. Hey, Dickie run down, fire run behind Dickie back. Di fire run down, Dickie a come out. And Ganzi and him underpants and him, hey, mi bawl. Mi cry, 'cause mi a seh, "What kinda wickedness dis? Seriously?" Hey, Uncle God a go judge her. From Tuesday, seh she a burn down di place. Yuh see it? Him live inna di house too. From Tuesday, she a burn down di place, 'cause she talk it from bout Wednesday. Wednesday seh she a go bun down di house. Yuh hear mi? So yuh see dis morning, mi wake up bout 5:30, and di same time mi come out, she nuh sleep deh. She come out, she come from weh she a come from, and come deh, lock up di place. Anytime mi hear fire, mi run go up deh, di place have on lock. She light di place and go weh. She not even did a come back fi seh she a come inna di house, she come seh, come defend her things or come tek out something. She mek di whole a mi things dem bun up in deh. Beaver Joe, a wicked gyal, dem wicked. Cause from other day, from other day di war a gwaan yah, yuh know, and a dem cause di war fi a gwaan. Dem cause it, cause a dem sister cause it fi mek war a gwaan yah so. And dem nah stop. Dem nah stop. She come dis morning, but mi get up bout 5:45. And anytime mi get up, she come bathe and light it and go weh. Beaver Joe, alright, your place a bun down and yuh nuh run come secure nothing. Yuh mek di place bun down. And people a call yuh and yuh nah come. Beaver Joe, a pure dem thing deh, dem wicked. Dem time mi tell yuh seh dem people yah wicked, dem wicked. Dem will laugh and talk wid yuh and a kill yuh. Beaver Joe, a dat dem a do. Beaver Joe, dem nah ramp wid people weh dem a do. Dem do like yuh and dem a friend and a stab inna yuh back. Yeah, yeah. A Bob Marley live over up deh so, yuh know. My mother buy it, which part mi live, yuh know, my mother buy it from mi a likkle bwoy, yuh know, from a lady name Miss Foster, yuh know. And a deh so my mother dead and my sister dem deh a, who fi deh a foreign, deh a foreign and dem something deh, yuh know. And mi alone living deh, yuh know. Mi get up dis morning and service mi a listen. So help mi God. Mi get up and wash, a scrape up mi yard and dem thing deh. Wi rake and dem thing deh. And a listen, lie down inna mi bed and a listen di service as God mek Moses. Yuh hear mi? And a fire mi hear, anytime dem seh fire, mi run out wid a hammer. Run go upstairs. See mi cyaan go upstairs, mi nuh go upstairs, cause di way di fire raging, mi cyaan go up deh. A pure wickedness dem a gwaan yah. So help mi God, dem gwaan like seh dem article and dem thing deh, but dem nuh article, dem a di antichrist. Dem a devil. Mi a tell yuh weh dem a gwaan wid. Some set a wicked set a people dem deh yah so. Yuh hear mi? Dem do like seh dem wid yuh, but dem nuh wid yuh. Mi find somewhere go live, man. Yuh hear mi? Not even know. Dem a wicked. Mi seh mi lie down inna, mi get up, mi look pon mi phone. A 5:45 in time mi get up outta mi bed. Sweep, brush mi teeth. So mi a go hold a bathe. A wash up mi plate dem. Two, two, mi gone back inna mi bed, gone lie down. And a listen di word of God. So help mi God. A fire mi hear. Anytime mi come out, mi haffi just look and seh, bwoy, mek it just bun. Yuh hear mi? Mi nuh business. Mek it just bun. Some likkle minor thing, TV, stove mash up and dem something deh, and dem something deh, DVD and dem something deh. But where furniture concern, dem damage, but mi can repair dem, cause, yuh understand? Yeah, a nuh nothing fi repair dem, but mi nuh lost nothing, a just stove and TV and dem likkle minor thing deh, yuh hear mi? Dem nuh easy, man. Dem people yah wicked. Dem people yah wicked. Yuh hear mi? God Almighty know dem people yah wicked. Yeah. People dem nuh nice, man. People dem nuh nice. Dem nuh nice. Dem will do anything fi hurt people. Teach dem! Hey yo, Yellow! Send the message and make it reach dem. It's Teach Dem, right here. Warlord representing. Thank you for watching. Like the video before you go. Please subscribe if you haven't done so. And remember to share the video with your friends and family. And browse the channel for more quality content. Until next time, walk good, my friends. Teach dem!